Aleluya. E pacha le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del ande kadia dimineatsi. Aleluya. Ek djes nevo angla Del o juvindo. Ek djes nevo kai puterdam amare yakha, kai puterdilo kado djes, kai kamas te thas les angla Del o juvindo. Aleluya. Sfintsol tumen o Del, kongo didian andre, amaro pastor o Stevo, Tornado, shalom, sfintsol tu o Del. Aleluya. Amare phral, amare phea, sfintsol tumen o Del, kongo didian andre akana. Shalom, pastor. Aleluya. Kamas te putras kado djes angla Del o juvindo. Mangam angertimos ke sim ande ek matora e kerav kado live. Numa ashkerdem xantsi vi te pomenil pe xantsi mai but djene kal 10, te shai putras kado djes angla Del o juvindo. Aleluya. Shukeras te chirel pe xantsi narodo. Aleluya. Bonjour, Steve Luisito, sfintsol tu o Del. Aleluya. No manglemas tumendar janen ke chi kamav lungo te inkerav pe kado, te shai tailuin, te shai partajin, te shai vulaven ek data, te shai resel ka amare phral, te shai resel ka amare phea, kamas te putras o djes le Devlesa, ame e khangeri juvindi le Devleski. Ame le shave, le shea le Devleske, chi keras khanchi, chi keras, chi mishkis ame bi te na putras o djes le Devlesa. Aleluya. Shalom, sfintsol tumen o Del, kongo di avilan, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Aleluya. Janav ke vuni manush vujim gata dine ande pengo gav, dine ande pengi buchi, numa janav ke rudjisel ande kheral, janav ke vi me kerdem sa kadia buchi, numa sas mange poilo te na mekas ek djes bi te na rudjis ame, bi te na vas ande ek tsan, bi te na vazdas le Kristosko anav ande ek tsan. Aleluya. Ai seren tume ke sa kado kurko kamlam te das duma pa antari. Te vazdas ek antari ande amaro kher. Te shai anas rudjimos, te shai anas Opfer, sacrifice, sacrifice. Te shai anas parfumo luvudimasko, rudjimasko, adoraciona ka Del o juvindo. Aleluya. Sfintsol tumen o Del, sa mure amigure, sa mure phral, amare rom, amare phral, amare phea, sfintsol tumen o Del. Aleluya. Amen. Manglemas tumendar ferdi mai ek data te shai mai vulaven ai atunchi kamas te astaras te rudjis ame. Sfintsol tumen o Del, kongo di phenel mange bonjour, vi me phenav tumenge bonjour ando anav le Kristosko. Aleluya. Si ame ek phral kai si pastoro anda Frantsuzo, kai bushol Yves Baron. Yves, que Dieu te bénisse, que la paix de Dieu soit avec toi, mon frère. Aleluya. Amen. Me kamav te phenav tuke kacha djela. Ek bari Gnade, ek bari grâce, ek bari grace si ke puterdam adjes amare yakha. Janes ke adjes shai naisis le Devleske ke dia ame trayo, vushtiadia ame, aleluya, puterdia amare yakha. Adjes pachav ke le Devles si les vareso, amende mothol pe extraordinaire, merveilleux. O niam so phenel wunderbar. Ek buchi wonderful phenel o anglezo. Kai kamel te kerel o Del tusa, mansa, amara familiasa. So kamel te sikavel tuke pesko barimos. Aleluya. Kon pachal te ramol amen? Kon preznail te phenel aleluya? Kamel adjes ande kado djes o Del te sfintsol tu, te benil tu, te jutil tu. Aleluya. O Sfinto Duho le Devlesko kamel te lel tsan ande cho kher. Aleluya. O Sfinto Duho le Devlesko kamel te lel pesko tsan, pesko placo, te raduil cha familia, te raduil che kheres, te vazdel cha familia. Aleluya. Te raduil cho ilo. O Sfinto Duho kamel te revelil tuke le Kristos, te puril tuke fatsa ek mai but le Kristoski, ande pesko lashimos, ande peski gloria, ande peski putiara. Adjes janav ai pachav ke rodas vareso katar o Del. Janes, svako kontrail o Duho le Devlesko ande leste sar akana, dikhen, nai in taino kai thos tu pe kado Facebook, pe kado programo, nai in taino kai rodes kado, sostar? Ke rodes e fatsa le Devleski. Rodes te thos angla Del cho djes, rodes te na mishkis tu bi te na avel e prezentia le Devleski tusa. Kamav te phenav tuke vareso. Kon rodel le Devles, vi arakhel les. Kon janel te rodel le Kristos ano rudjimos, si te arakhel les. Aleluya. Ai ajes kamav te tusa ande ek than pe amaro antari kai vazdiam. Aleluya. Po antari kai thodam ande l purende, phenem tuke kado, kadala djesa kamas te rudjis soro kurko, aleluya. Te dikhas e chuda le Devleske ande amare khera, te parudjol amaro trayo le rudjimasko, aleluya. Te avel amenge azna amaro trayo le rudjimasko. Te alaras sar o Del strempuil, pechituil yakasa, avel ai lel amaro holokausto, amaro sakrifiso, kai nas leske, te aresel ji leste kodo parfumo luvudimasko. Te aresel kodo rudjimo ji karing lesko trono, ji karing lesko cheri, ando anav le Kristosko. Ai akana, akharav tu te rudjis, aleluya. Akharav tu te vazdes le Kristosko anav. Akharav tu te naisis le Kristoske, le Devleske, aleluya. Janes, butivar amaro mui strazo jal, amare vorbi strazo jal. Vujim gata te mangas vareso. Ajes kamav te phenav tuke, na mang kanchi sar te luvudis le Devles. Sar te barares le Kristos, aleluya. Sar te vazdes lesko svinto anav. Sar te rodes leski prezensia. Sar te thos tu angla leste te phenes: Amaro Dad kai san ano cheri, avav ande l Kristosko anav. Avav angla tute luvudimasa, anav tuke kado parfumo, mangav te anav tuke kodo luvudimos, kodi adorasiona kai plachal tu tut. Oh, aleluya. Kon mangel te avel puterdo o cheri pe lesko trayo ajes? Ramosar amen. Kon kamel te avel puterdo o cheri pe lesko kher, pe leski familia? Aleluya. Me kamav ajes o cheri te avel puterdo. Kanchi te na phanavel, kanchi te na meshail muri relasiona mashkar o Dad, o Shav, o Svinto Duho ai me. Na phanavas amenge kanchi. Anda kodo anav le Kristosko. Na mekas o gindo, e holi, o nekazo, e dar. Na mekas kanchi le ginduria te aven te blokuin, te thon ek zido mashkar amende ai o Del. Prebut si ka Del o juvindo te del ame ajes anda pesko svintsomos. Prebut kamel o Dad te svintsol tu, varekon ashunel ma, varekon phenel amen, varekon lel kacha vorba peske, prebut kamel tu cho Del. Prebut kamel tu cho Dad, kamel te svintsol tu, kamel te jutil tu, volo kathe, aleluya. Aleluya. Kamel te vazdel cha familia. Tu kai nekejis, muro phral, muri phe, tu kai san dad ai dei, kai chi mai des ano gor cha familiasa, kai chi mai des ano gor che shavensa, che sheansa, varekasa dav duma. Ai dar tuke djes po djes so avela, sar avela, so kerjol ando anav le Kristosko. Si tu ek Del kai kamel te jutil tu, kathe lo te del tu vast, kathe lo te skepil tu, kathe lo te ankalavel tu, aleluya. Ando anav le Kristosko pachav ande ek Del baro, pachav ande ek Del juvindo. Ando anav le Kristosko vazde ferdi cho vast kotse kai san. Ai astar, komansisar, starisar te luvudisar che Devles ai phen: He Devla, ka le prebut pe muro problemo, numa bolda mure yakha karing tute. Bolda mure yakha karing chi fatsa ando anav le Kristosko. Dikhav pe tute, Raia Kristo. Mangav ajes ando anav le Kristosko te bolden pe che yakha karing cho Del, ke si tu ek Del juvindo, aleluya. Si tu ek Del baro kai ande kadia diminiatsi mangel te svintsol tu. Kon janel te rodel le Devles de diminiatsi, de andariats. Aleluya. Shorel o Del pesko kamimos ande cho kher. Aleluya. Janav ke trubul ande kado djes te des ano thano mai svinto, trubul te putres le vudara, ai te des andre ande soba le tronoski, hiria bagara soro dogorose. Dav duma ka sa le adoratoruria, dav duma ka sa le rudjitoruria, a mure phral, mure pheia kai dikhen ma, adorin le Devles, vai aves ande Europa, vai aves an Niamso, Belgico, Paris, Francuzo, Anglia, Spania, Italia, kai godi aves ande thema le lole, Ungrico, Bulgaria, Rumenia, Rusia, kai godi aves, muro phral, Latin America, Colombia, Peru, Venezuela, Mexico, Brazilia, kaj godi aves ane Amerika e bari, kon si adoratoro, mangav te vazdes akana cho glaso. Aven vazdas o anav le Kristosko, kodola kaj adorin, kodola kaj luvudin, kodola kaj bararen le Devles. Aleluya, vazde cho rudžimos. Ai phen ke svinto si o Del. Svinto si o Del, aleluya. Astar akana te anes, te cirdes e amperecia le Devleski pe kadia phuv. Te anes e voja le Devleski pe cho trajo, te kerjol ando anav le Kristosko. Vazde kodo antari, aleluya. Vazdas antari, ma ek džes mai but, aleluya. Ek data mai but. Vazdas o antari te vazdas le Kristos. Vazdas o antari te preznais le Devles. Vazdas amaro antari angla Del, te mekas o Svinto Duho te lel o kontrolo, te lel autorité pe amaro trajo ane kado džes. Iria bagara soro dogorose, varekon ašunel ma, varekon phenel amen, varekon vazdel peske vast, varekon adoril, ai o Svinto Duho le Devlesko avel. Ai o Svinto Duho le Devlesko miškil. Akseptil o Svinto Duho le Devlesko so thos pe kado antari, kodo parfumo kaj cirdes pala Del, kaj rodes pala Del. Aleluya. O Svinto Duho le Devlesko lel o rudžimos, ingerel les ži ka dat, aleluya. Rudžil pe, vi te na alaresa sar te rudžis, vaj te avela tu vorbi, o Svinto Duho žanel sa. Ane kado ferdi adorisar, ferdi luvudisar. Pačav ke alares zurales e prezensia le Devleski, vi ame kathe alaras zurales e prezensia le Devleski, ane kado mangav tu ando anav le Kristosko. Nai kon ni kaj khanči mai baro sar cho Del o žuvinto. Ane kado ando anav le Kristosko kamav te phenav tuke ana sa muro ilo. Mek sa rigate, ai ža vazde cho antari. Tho ane purende cho antari ane cho kher, hirdia dagara soro dogorose. Tho ane purende cho antari, vazde, vazde. Vazde cho antari kaj sakrifis, kaj anes sa. An chi persona, ai phen: Devla, ana muro karakteri, hirdia dagara soro dogorose. Ana muri persona, ana muro manuš, ana mure gindure, aleluya, ana muro ilo, ana, Devla, mure vorbi, ana mure vuš, Devla muro Del, ana mura familia, Kristo, thav pe kado antari, Devla, ai phabar tu, Svinto Duho le Devlesko, ando anav le Kristosko, mek te šoržol kodia jag, ana muro trajo, anav sa, Devla, te na avav, Devla, te plačav, Devla muro Del, la lumia, te na, Devla, rodav me muri persona so me kamav, numa te plačav tu tut. Amborim varekon adžes kamel adžes te plačal le Devles. Amborim varekon phenel: Adžes kamav te plačav mure dades. Adžes kamav muro dad te raduil pe de pa muro trajo. Adžes kamav muro dad te raduil pe de pal mure gindure, de pala mure vorbi, de pala muro trajo. Me ai muro kher kamas te raduis le dades, te raduis la amperacia. Aleluya. Tho pe kado antari. Vazde pe kado antari. Hirdia dagara soro dogorose. Pačav ke ane kadala džesa parudžil e atmosfera. Te avel tu trajo rudžimasko mai intensiv, mai profundo le Kristosa. Aleluya. Kamav te phenav ke chi šubis tu, chi athadžos, chi hasares vremia, chi nai vremia hasardi, ke kon žanel te niril vremia, kon žanel te thol peski vremia ano rudžimos, niril pe pesko trajo, niril pe kadia lumia, niril pe gindure, aleluya, niril pe dar, niril pe holi, niril pe angustia, pe depresiona, niril pe dželi la lumiake, kon žanel te thol peski vremia ano rudžimos, kodo bušol pe ande relasiona, ano kontakto, ande prezensia le Devleski, niril, dobil, del opral, ando anav le Kristosko, varekon pačal ma, varekon lel akana, varekon phenel aleluya. Iria bagara soro dogorose ki amagarase. Iria dagara soro dogorose. Nai khanči mai baro, mai importanto sar chi relasiona le Devlesa. Pre but thas anglal vuni buča. Ando anav le Kristosko. Vazde tu ane cho Del, pašte 200 žene sam, 200 žene kaj roden le Devles. 200 žene kaj ande cho for, ande cho them, vazdan antari, aleluya. Vazdam antari, aleluya. Ai kodo parfumo anklel ži ka Del o žuvindo, ai žanes so kerel o Del, akana vazde cho vast, muro phral. Svintsol che themes. Sfintsol, aleluia, benil che tsemes, jutil che tsemes, vazdel che foros, vazdel cha familia, durarel o nasualimos, durarel e holi, durarel e angustia, durarel e vuritsenia, aleluia. Ai janes so kerel? Anel sfintsomos, anel pacha, anel anda sosivo, aleluia. Sostar? Ke kantari sas vazdino, ai kai si e kantari, sai manifestil pe o Del, kai si e kantari thodino pel purende, sai kerel o Del peski buchi, sai dichel o miraklo le Devlesko, sai chudin pe le manush, kotse ke si antari. Kotse ke si antari, si autorité le Devleski. Aleluia. Aleluia. Kotse ke si antari le Devleski. Varekon pachal ma. Na pala so phenav me. Numa pala so phenel e vorba le Devleski. Si cho akana ando anav le Kristosko ta vazde cho antari. Alarav ane murelo sar trubul te rudjis kado rudjimos. Kiria magaras, sokoria magaras. Akana, muro phral, tho cha familia angla Del o juvindo, an che tsinoren, an che glaten. Tu kai sanda, tu kai sande, an le. An le angla Del o juvindo akana ando anav le Kristosko, hiria da garaso de odogorose. An cha familia. Aleluia. Aleluia, aleluia. Ai phene: Devla, anav muro kher, anav mura familia. Anav, Devla muro Del, mure shaven. Anav angla tute muro trayo, anav lengo trayo, anav mura juvlia, anav mure nepotsen, mure borian, anav muro trayo, Devla. Ando anav le Kristosko vazde kodo antari. Hiria da garase kia magaraso rodogoros. Nais tuke, muro Del. Nais tuke, muro Rai. Alarav sar o Del parudea e atmosfera ane cho kher. Pachav ke atmosfera parudjili ane cho kher. Ek djes pachako, ek djes sfintsomasko. Ando anav le Kristosko. Aleluia, aleluia. Janav, janav ke si tu ek Del baro ai juvindo. Kai thol tuke partia ane kado djes. Amborim varekon nakhel shpita. Amborim varekon trubul te nakhel amborim pa ek kontrolo, pa ek doktoro, pa ek buchi. Adjes kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Na dara. O Del jal tusa. Ando anav le Kristosko. Chi san korkoro. Kotse kai si vazdino e kantari, kotse manifestil pe e zor le Devleski. Kodo bushol pe kotse kai si rudjimos, kotse kai si ek manush kai rodel e voia le Devleski, kotse kai si ek manush te rodel te pashol pasha pesko Del. Kotse o Del manifestil pe. Ando anav le Kristosko. De gloria le Devles. Rudjisar akana, vazde, vazde, vazde. Mek ane cho kher te bashel luvudimos, te bashel rudjimos. Mek ane cho kher le vorbi akana kai del tu o Sfinto Duho te rudjis, kai jutil tu o Sfinto Duho le Devlesko te rudjis, te manifestil pe akana ane cho kher kodola vorbi te kerjon réalité. Ai phen: ane muro kher si pacha. Pe muro kher si raduimos, aleluia. Adjes phirav ane muro sfintsomos, phirav ane muri sanctificaciona, phirav ano gindo le Kristosko, aleluia, kai godi jasa, kai godi avesa. Ando anav le Kristosko. Sa kadala jene kai san pašte 250 jene, rodas e fatsa le Devleski. Amen. Amen, David, rudjisaras, aleluia. Janav ke si ame but nasuale, but nekejime, but manush kai trubul le Del mai but ane kacha vremia. Akana me pushav tutar vareso. Akatse kamav te dikhes cho pachamos. Pachas ke te rudjisa ame akana, o Del sai kerel vareso? Kon pachal te phenel amen, te phenel: me pachav, ramosar mange. Sigo, sigo. Phen: me pachav. Eta dikh, amaro phral o David ramosarda ke mangel rudjimos ana pastoro laika. Me pachav ane ek Del baro ai juvindo, me pachav ke o Del si lasho ai janel sa, janel so. Ame ferdi ande leski voia sai mekas amaro trayo. Numa pachav Ke si ame ek Del baro ai juvindo. Aleluya. Apa, aven, rudjisaras. Amen. Amaro Del, amaro Rai. Mangav tu, Devla, anda chi sluga. Mangav tu, Devla, anda cho alome, anda cho maklo. Ajes, Kristo mro Del, ajes mangav, Devla, anda sa amare nasvale, anda sa amare nikijime. Devla, vi anda amaro pastoro Laika, kotse kai lo, Devla, anda familia, Devla, anda David, Devla mro Del, anda leski deori, anda lesko phral, Devla, anda sa leski familia. Vazde le tu, de le zor, Devla mro Del, ande kado djes, Devla, tu aves te des konfiansa palpale. Tu aves te jutis, ai Sfinto Duho le Devlesko akana pheres lenge gindure, aleluya. Pheres lenge ile, ando anav le Kristosko. Svako pharimos te jaltar, svako dukh te jaltar, ando anav le Kristosko. Ai kana avel o Sfinto Duho le Devlesko, avel te pherel kamimos akana ando anav le Kristosko. David, vazde cho vas, aleluya, avel te pherel pacha, avel te pherel kamimos, avel te pherel yertimos, aleluya. Varekon te pachal ma te phenel amen, aleluya. Aleluya, kana si o Sfinto Duho ke pherel ame, svako buchi, svako pharimos jaltar. Ando anav le Kristosko. Ai rudji ma akana. Devla, mek te kerdol chi chuda, Devla, pala chiri voia, ane chiri volonté, Kristo mro Del. Mek o miraklo te dichol, ando anav le Kristosko. Rudjis ame ke chi bistras so kerda o Yesus po trushul. Ta te anav tuke che shaves le Yesusos, ai leski opera, leski œuvre, leski buchi so kerda po trushul. Aleluya. Ande leske reni ame sam saste. O sastimos si amenge dino de pala Kristo, de pala leski martia, ai de pala lesko vushchaimos. Aleluya. Phenel e vorba le Devleski ke si ame sa o pherdo ando Yesus o Kristo. Mangas te das andre, aleluya. Aleluya. Ai kon vazdel pesko vas ai lel akana katar o Del o juvindo. Shinavav sastimos pe kado djes. Shinavav pacha, shinavav odina ando anav le Kristosko. E vorba le Devleski phenel kadia: So preznaisa pa cho mui, kodo si te dikhes. Apo preznaiv pacha pe cho kher. Kon pachal ma, ferdi vazde cho vas, muro phral, muri phei. Preznaiv shalom, shalom, shalom ando anav le Kristosko. Shalom pe cho traio, shalom pe chi familia, shalom ando anav le Kristosko. Pe chi situaziona kai si tu en Kampf, kai si tu ek maripe, kai si tu ek fight, kai si tu ek maripe. Varesos ane cho traio, ando anav le Kristosko ajes si te neris, ajes si te des opral, varekon pachal ma, ajes si te dobis, ajes si te nakhes opral, si te nakhes inchal. Ando anav mure Kristosko, ando anav le Yesusosko, aleluya. Kotse kai si antari, o Del vazdel. Kotse kai si antari, o Del jutil. Kotse kai si antari, o Del thol peski yak. Kotse kai si antari, o Del anzarel peske kan. Kotse kai si antari, o Del sfintsol. Vazde antari, ando anav le Kristosko. Luvudime te avel cho anav, o Del. Ando anav le Kristosko. Ando anav le Kristosko. Kai godi jana, kai godi avena, te sfintsol tumen o Del. Ai chi bistras te rudjis. Chi bistras te rudjis. Vi me katse sim ando niam so sim ai mangav e pacha pe kado tsem. Mangav o sfintsomos le Devlesko pe kado tsem. Mangav o shalom le Devlesko pe amare khangeria, pel pastoruria, pel servitoruria, pe slugi le Devleske. Ai mangav ando anav le Kristosko yek inspiraziona duhoski akana pe sa le slugi le Devleske, aleluya. Mangav, Devla mro Del, pel tsema, Devla, po niam so, pe sa le kristianuria, pe sako kher, ando anav le Kristosko. Te jaltar e dar, te jaltar o nekazo, te jaltar o nasvalimos, te jaltar sa, ando anav le Kristosko. Po Francuzo, pe Belgica, pe Italia, aleluya, po Švedo. Vi pel Rom, vi pel gaje, chi bistras, chi sam ame kai dikhas ferdi pel Rom, Devla, pe sa e lumia, pe svako manush. Ai vi pe Brazilia, varekon te rudjil mansa anda Brazilia, varekon te rudjil mansa anda Argentina, varekon te rudjil mansa anda Peru, andal pastoruria, andal servitoruria. Te del le o Del inspiraziona, te jutil le o Del, te sai vazden pe ando anav le Kristosko. Naisisarav tuke, mro Del, mro Rai, anda sa kadala tsema. Anda Colombia, aleluya. Anda Mexico, Devla, nais tuke, Devla, mro Del. Sfinto Duho le Devlesko thas angla tute kado antari, Devla. Te jutis le slugen, te jutis, Devla, mro Del, che servitoron. Inspirisal le ande kadia vremia kai si phari, Devla, te jutin cha khangeria, te vazdin cha khangeria. Devla, te jutin le kristianon, le phralen, le phean, ando anav le Kristosko. Nais tuke, mro Del, mro Rai, ando anav le Kristosko. Aleluya. Si but phral kai mangen amenge, mangen rudžimos ando anav le Kristosko. Duval, mro phral Modes, o Del te sfintsol tu, na dara ke o Del lo baro ai juvindo. Aleluya, aleluya, aleluya. Cho Del ashunel tu, aleluya. David Sanchez, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute. Ricardo David Patrina Creek, sfintsol tu o Del, aleluya. Soni, mro phral, e pacha le Devleski te avel pe tute, pe cho kher, aleluya. Amare phral anda Rumunia, Ramon, sfintsol tu o Del. Goran, aleluya. Yasmin, e pacha le Devleski te avel pe tute. Aleluya. Amen. Johnny, mro vero, sfintsol tu o Del, aleluya. Rafi, e pacha le Devleski te avel pe tute, mro phral. Aleluya. Gloria tuke, mro Del, aleluya. Amen, aleluya. Me pachav ke si ame ek Del kai sfintsol vi ande vremia e phari. Janes kana gunivar nai ame so trubul, gunivar mankaila ame so trubul ame, gunivar chi jal kadia sar kai kamle amas, ai gunivar truno xantsi phares. Kamav te phenav ke si tu ek Del, aleluya, kai maškaral e pusta, kai maškaral kotse ano dezerto kana e khanči, sai juvindil čar zeleno. Kon pachal? Kon pachal ma te phenel amen? Me pachav, aleluya. Janes, aleluya. O împerato David kana ramosarda o Psalmo 23, pe kado polokorez getosarav, numa kamav te les kacha vorba. O împerato David kana ramosarda o Psalmo 23, kadia phenel istoria ke ramosarda les kana sas našado katar o împerato Saul. Kana rodelas o Saul te ništil les, te mudarel les, te kerel leske bajo. Phenel e vorba le Devleski ke našlo anda riat serestu, ai phenen ke gelotar, durilo katar peski familia, katar o Jeruzalem, ai phenen ke areslo ande ek pusta, ande ek dezerto, korkoro ek ženo. Ai janes ke ando dezerto, ande pusta, marel o kham zurales, pusta si, nai khanči, nai vošalin, nai khanči, sar te kerel o manuš, ai inke o mai importanto, nai pai, nai kai sai lel peski truš o manuš. Nai kodo so trubul. Numa phenel e vorba le Devleski ke inspirisarda le o Sfinto Duho, ai ramosarda o Psalmo 23, ai phenel kadia: O Del si muro pastuho, varekon te phenel amen ai te resevil. O Del si muro pastuho, ai phen mansa kadia vorba. Ai man chi mankaila ma khanči. Ai man chi faloila ma khanči. Aleluya. Vo si muro pastuho, ai janel so trubul ma. Vi ande l vremi le mai phare, vi ande l vremi le mai truno, kotse kai chi mai jal ekonomia, kotse kai chi mai jal šefto, kotse kai chi mai jal khanči, o Del janel so trubul ma. Ai me kai si šav Devlesko, aleluya, chi dependiv pala so del ma e lumia. Varekon te phenel amen, chi dependiv pala so del ma o gajo, vai pala lumia so del ma. Me muro traio, muro sfintsomos ašel pala so del ma o Del. Aleluya. Ai o Del del kadia de but, kadia de barvales, kadia de sfintsome, te ačhaliarel tu tut ai sa cha familia. O Paulus rudžisalo rudžimos, ai phenel kadia: Te sfintsol tumen o Del pala barvalimos kai si les. Mangav te des tu gindo, che barvalo cho Del, che barvalo cho Rai, che barvalo, ando anav le Kristosko, che but si ka del o juvindo. Ai phenel kadia o Paul: Apo te sfintsol tumen muro Del, muro Rai, ai varekon te vazdel pesko vas ai te pachal. Te sfintsol tumen muro Del, muro Rai, pala barvalimos kai si les. Aleluya. Ai phenel o psalmisto: O Del si muro pastuho, chi mankaila ma khanči. Ai dikh so phenel: Maškaral ande pusta, kotse ano dezerto, nai vošalin, nai pai, marel o kham. Dikh so phenel: Ingerel ma ka čar e zeleno. Aleluya. Kai dikhlan tu čar zeleno? Ande pusta. Ande pustia, ano dezerto. Ande viste, ano dezert. O Del o juvindo daštil ande pusta te bariarel čar zeleno. Amen. Te anel zelenimos, te anel freško, te anel hain pa eski, ke phenel ma angle ke ingerel ma ka paio dinime, ka paio freško. Aleluya. Na dara anda chi ekonomia, na dara anda cho kher, beš ande pača le Devleski, o Del si te sfintsol tu. Aven kade vremia kai si kado nasvalimos kai inkerja la, ai mangav tumendar ando anav le Kristosko, inker te rudžisaras. Na gindisaras kadea vušoro e buči, trubul inker te rudžisaras, numa pača ma man, si tu ek Del žuvindo. Ave te mankaila cho kher, me rudži ma ando anav le Kristosko. Te pherel o Del anda maro, anda pai cho kher. Te avel tu so trubul tu ando anav le Kristosko. Ai na dara, ke si tu ek Del kai dikhel pe soste godi. Numa tho kado antari angla Del. De luvudimos ai phen: Devla, luvudime te avel cho anav, ke žanav ke chi brakuila ma kanči, chi mankaila ma kanči, ando anav le Kristosko. Ai savore phena: Amen. Aleluia. Varekon te phenel: Me pačav. Aleluia. Pača so phenel o Del, pača so phenel o Rai, pača so e Biblia phenel. Ame bazisame ame po fundamento le Devlesko so phenel o Del. Aleluia. Amen. Pašterdisela 80 žene samas, sfintsol tumen o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende, vi ande tumaro džes, kai godi žana, kai godi avena, benil tumen o Del, ai sfintsol tumen o Del. Žan angle ande tumaro džes, ai žan le Kristosa, ando anav le Kristosko, ai savore phenas: Amen. Dikhas ame te rara, benil tumen o Del.